animat war chaden Lily Potter. Hirio et Tiskindor penons tresa ur fiche aur ezawa. Ezomzo deus ur rayon gris, ur gomen, ur reolen, ur feltren velen, ur feltren du vent, ur feltren du teu awa, hag ur feltren wen. Krogon! Da gentan, tresan ur c'her gant ur rayon gris. Tresan stummoù e barzh ar c'her. Tresan daoul ger bihan a bep tu eus ar c'her. Tresan li nenn krom a grog dre ar c'her yo bihan evit tresan an diwaskel. War a linne nou-se, tresan bijer bihan a yaou ar gresk, a goude a yaou ar zegresk. Ober kemendal evit an askel all. Livan gant ar feltren velen. Goude a tresan war c'horre an tresou an ar feltren du teu. Goude lakad un tamm sklur an ar feltren wen. Dindan, tresan e linen eeun gant ar rayon gris a drugare da reolen a skrivañ fiche aou warni an ar feltren du moan. Setu ur echu ur videoman ken ar wechal evit ur videoal.